kaitoni hamzakman nuk simani ko thomakaha berem jiba betang jichani simi hamchini jora kokbo khorogo sijak tongo maya genang phani Rwngthokma kerang ko thomani bisingte jisu borok rono Phrwngmani besla kusu achukjak te wan sugwi tongo bini banda sompotino bini babuni aroni sani nasinai hene a jorawono bini Bwkha bolni selek robai nogo haphaina kamu lihat wah babu nang sini banda sompotino anto ang salah tamung khaba antanya si Malia ang sensa tanya musuh dong thono musuh ahai ang salah nang siklas asukyaku bawa kaham bawa hanya kaham ke saiman sukyaku sompoti senamale kok seberuto murur nasari nanti ni sompoti nana musuh ke nona ihi maya dia benar kasih kok kaham kan musuh narbi nona belai ke hamza kok tayang ibu kawanin bagi dokan sama hagi Bwkha a besla khorok nino sompoti man takhe rekha nokha shalei satamulo kheno besla kusu bini banda sompoti phaibaye arang telangai nokni ongkhori thangha bote grungsa haksamo thangha aro bini rang rogno hanang bina ke sibai khibi baikya bini mungsa kereti bo sibai baikya yago rang kerei nogai bini palbayap somobono ya kerei thang baikya apro aha genangai belai ke asari naka ahai engi bo bigrang kha yago rang kerei mai mate ya kosto manai borok khorok sani aro samunai kha bo aro wak merik na bagai cara orang bersaka. Mai ok hujama bagai warok camani amui turun sudah cawi bo ok sokun. Tamoni hingke bonok kibo cana dia. ang tama ko sa mga ani rangri tong tok sa po joto no baya gondoro ko joto no hang ko dekha oi moro ko rang tong krusi o agro sudu se aksi samung ka hambasau Abhani role seleng rok sudu se sabaya nubaya angkoro mayo kui mato ang pilok sila Angap kami rumah virus. Hai mana angkau makan baik. Bini rum. Ang bini sahaja hendak sulia. Ang
Bini na gusto ko, kaya ba nagkaamtang niya? Ani ko pa pas ko gusto. Bo belai khleng jak hai phano khas serangri bo bahai ke bini aphano na ka shanai ni bo sereng tongha apha angkai to ni thani sumso khlai kya nini thani bo khlai kya ang nesla hanjang na chukliya nini seleng ro khai ke phano ano tonja sini abo hake boba chawi bu phani aro ki phili phai bonok bai akhini na haksali tongko apuro bu phabono mohore belai ke khai rokha hake khashigi thangi busdano jina sakhe motom sui 사람 밖에 고마. 고마. 아마 아까 전에 다니 섬속하게 네 다니로 섬속하게 알메슬라 혼자나 술리야 아노 니네 셀레그로 페게빠노 돈다시디 angsalah ahai tasadi neng thui thangmase thangpika gomai thangmase manjatpika tinyang belai ke tong supa hadi basa oni seleng ro biang thangmai ga phaibai diba bongari kam chung katal kanri chumri phaiga di ya siwo ya stand for ari phaidi yakwo yakalam kari phaiga di yakmo yakalam kari lagi tai dega kuhno rathati hagi sinjokano parke tongthulai an sajala phaiba nuti busla kusulo phirok mani boro gan ni sabai masala kya Puro busla okuran khetowo bo kibli phaipu rogana sokoi ni kheno recha bo mushubul khna horkha ara taun ta kya nini ne fayo ke fil khaja bono kaham karke ke fil mano barde ne fa adega ko fono ratan ka amsnokra haji noba ha haji nagi amse sangadama ini sele hake thami ta kya ani ni ko khaisa bonori nanu ta mor kha amsala ahai tasadi bolene no fayo se adena khajina onas lale paripale no bai sange ni job to komponi se no mai kibika bhai mane u dega ko funo se rata siwo jemon kam kodo thai bhai ma hake amsala nungle am bai mangse tonai ani je sampoti rokara nini mangse nini mahai dui thamase thamika gomai thamase masa pika bhai ni mo sane bose tonto Jukha singsa te jingos nama chini kai to romo hai no maya jeng jesik phano sumso khaitho jeng bini aro phiro khe bo jungno na taro tamone hinthe bo jungno hamzago jeng haksari thangibo bo jungno nai singi tobo tini oro chini bisingo gobang ma sumso khaita tongai mano haya khe kai to bai chaljak tong mano hai phanwana na terei tamni mukhe chini kai toren kha maya gina khairo ma gina nang bukha bai phiro phake bonono yachakna nono bithani kaini simuk langna muchumo nang kai to bai tongai bini hamari ramani tongna muchu eba bo bai chale hamyo kulai bigram tongna